Анастасия Сыромятникова «Хопто» кэпсээн Сиргэ тиийэ намылыһан түспүт лабаалаах, баараҕай тирэх мастар сарсыардааҥҥы сөрүүн сиккиэргэ оргууй аҕай суугунуу, долгуҥнуу тураллар. Кэрэ куоластаах ырыа чыычаахтар хоту дойду айылҕатын киэргэлэ тирэх мастары тула көтө сылдьаннар ыллаан чыыбыгыраһаллар. Ньукулачаан хас сарсыарда аайы күн чаҕыл саһарҕата суорба таас хайа кэтэҕиттэн күлүмүрдүү тыган эрдэҕинэ, табаларын эргитэ көрө барааччы. Кини холкуоска киириэҕиттэн табаһытынан үлэлиир. Ньукулачаан көрөр табалара эмис буолалларын, өлбөттөрүн-сүппэттэрин туһугар күнүстэри-түүннэри ис сүрэҕиттэн кыһаллан үлэлиир. Тоойуом, Миитээ, тур, күн ыраатта. Ити чыычаахтар чыы-чыы, Миитээ, утуйдаҕыан дииллэрин истибэккин дуо? Уонна аҕаҥ да кэлиэх буолла диэн ботугуруу-ботугуруу Матырыас оҕотун иэдэһиттэн ыллаата. Миитээ ийэтин диэки хайыһа түһээт эйэҕэстик мичээрдээтэ уонна ийэтин моонньуттан ыбылы кууһан ылла. Сирэйин сирэйигэр сыһыары тардынна, Матырыас сүрэҕэ ип-итиинэн имнэнэргэ дылы гынна. Миитээ сааһа тоҕуһа, кини билигин ийэтин санаатыгар букатын улахан киһи. Быйыл иккис кылааһы үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдэ. Миитээ тартаран туран арахсыбакка киэһээни быһа кинигэ ааҕар идэлээх. Ол иһин сарсыарда хойутаан турар. Ньукулачаан табаларын көрөн кэллэ, кини туохтан эрэ улаханнык хомойбут санаарҕаабыт дьүһүннээҕэ. Хайа доҕоор, табаларыҥ этэҥҥэлэр дуо диэн туох эрэ дьиктини дуу, ынырыгы дуу истиэм диэн сэрэнэн Матырыас уоһун иһигэр ботугураан ыйытта. Туох эмэ куһаҕаны кутталлааҕы ыйыталаһар эбэтэр кэпсиир буоллаҕына, Матырыас куолаһа улам намтаан, куччаан саҥарар саҥата ханна эрэ сүтэн агдатын иһигэр сибигинэйэргэ дылы буолар үгэстээх. Киһи кэлэйиэх улахан чуоҕурка туох буолта буолла ийэ сүөһү эрээри аппаҕы төрөппүт. Кини киһилии төрөөбүтэ буоллар быйыл төрүөхпүт 100% буолуо этэ. Оройуон үрдүнэн бастыҥ миэстэ иһин дьулуспут дьулуһуум, эрэйдэммит эрэйим таах хаалла. Соҕотох ити аппах тугуттан. Олус табалаах суол буолар эбит саатар тириитэ хаалбатаҕы хаалбатын сүлэн кэбис диэн Ньукулачаан абарбыт санаатын кэргэнигэр иһитиннэрэн арыы уоскуйарга кэҥииргэ дылы гынна. Хайдах тугут аппах диэн аатырарын көрөөрү Миитээ ким хайа иннинэ таһырдьа ыстанна, тахсан көрбүтэ икки кулгааҕа хап-хара ньалаха түүлээх, онтон атына бүтүннүүтэ туус маҥан саҥа төрөөбүтүнэн таба оҕото сытар эбит. Миитээ сэрэнэн-сэрэнэн оргууй аҕай тугут кулгаахтарын тутуталаан көрдө, онтон ойоҕоһун имэрийдэ. Кини урут маннык үчүгэй дьүһүннээх тугуту букатын хаһан да көрө илигэ. Ол иһин тугута аппаҕын туһунан букатын умнан кэбистэ. «Ыы, сэгэрим сыысчаана тыыннаах эбит, тыынар дии» диэн саҥа аллайда уонна тугутун туйаҕын атаҕын бэркэ сирийэн чинчийэн көрө олордо. Сити бириэмэҕэ кэннигэр быһаҕы аҕаанынан сотон сыыбырҕатар тыас иһилиннэ, Миитээ ити тыаһы истээт куйахата күүрдэ, эт-этэ барыта тымныйарга дылы гынна. Эрэйдээҕи муҥнааҕы да билигин өлөрүөхтэрэ дии санаат тугутун үрдүгэр бүтүн бэйэтинэн сабардыы түстэ. «Тоойуом, ньылбаҕа тоҕо саба түһэҕин, тур!» диэн наҕыллык куолутунан тииһин быыһынан сыыйан саҥара-саҥара Матырыас быһаҕын биитин эрбэҕинэн сотон көрө-көрө турда. «Ийээ, ийэккэм оҕото, ааттаһабын көрдөһөбүн, үчүгэйкээн тугутчааны өлөрүмэ» Миитээс сымыһаҕа эйэҥэлээн барда, икки иминэн хараҕын уута сүүрдэ, кыатана сатыыр да сыҥааҕа кыйарга дылы гынары хараҕын уута тохтоло суох кэлэ турар. Оҕом сыыһа аата барыны бары аһынан Ньылбаны көмүскэһэн ытыыгын дуо? Уурай, ытаама, Матырыас өссө оргууйдук саҥарда. Оҕотун хонноҕун анныттан илиитин уган хонноҕун аннынан илиитин уган тугут муннун тутан көрдө, онтон дьиэтигэр киирдэ. Миитээ ийэтэ дьиэҕэ киирбитин кэннэ кэҥээн, хараҕын уутун сотунна уонна чохчойон олорон тугутун көтөҕөн туруора сатаата да кыайбата. Илин өттүн туруордаҕына кэннэ түһэр, кэннин туруордаҕына иннэ түһэ турар. Ылдаа икки кулгааххын чэрэтэн баран сүүрэн чылаһыйдаа. Оччоҕо эйигин өлөрүөхтэрэ суоҕа. Оттон манна эргэ нэк курдук сытар буоллаххына син биир сүлүөхтэрэ, хайаан да сүлүөхтэрэ, диэн Миитээ тугутун кытта киһилии кэпсэтэ олордо. Онно сүлэн кэбиһиминэҕин оҕоҥ туох да иһин биэриэ суох, саба түһэн сытар улахан сиэтин кини да тириитэ диэн сыттын Матырыас киирэн быһаҕын остуолга талыр гына быраҕан баран олорунан кэбистэ. Хи-хи, оҕом сыыһа, мин оройуон бастыҥ табаһытабын, кини онтон ордоору ити аппаҕы Сүөһү оҥороору муҥнанар буолаахтаатаҕа дуу, Ньукулачаан аан боругар үктэнэн туран кистээн Миитээни одууласта. Миитээ тугутун бэркэ кичэйэн таба тириитинэн суулаабыт уонна чохчойон олорон айаҕар ньуосканан үүт кутан аһата олорор эбит. Ону тугута кэҕиҥнии-кэҕиҥнии ыйыстан кэбиһэ сытта. Ии, оҕом сыыһа тыыннаах буолаары аахтыыр ээ. Оҕотун ити тылларын истэн Ньукулачаан туттуммакка күллэ, Миитээ аҕатын көрө түһээт, «Аҕаа, көр эрэ, сэргэхсийэн эрэр, тото аһаата, аны сотору хаамыаҕа, кини аппах буолбатах, букатын буолбатах, көннөрү мөлтөх, өссө өйдөнө илик акаары, ол иһин хамсыан эрэ сүрэҕэлдьиир. Аҕаа, кинини өлөрүмэҥ, сөп дуо?» Чэ сөп, өйүүн айаҥҥа туруохпут онуоха диэри сүөһүлээ, онуоха диэри туох да туһа тахсыбатаҕына, арай оччоҕо. Миитээ атыһын охсун-охсун эккирээмэхтээн баран тугутун икки кулгааҕыттан хабан ылла. Иһиттиҥ дуо? Өйдөө, өйүүҥҥэ диэри хайаан да хаамыахтааххын диэтэ. Кини табатын тугутун биэбэйдээбитинэн барда, маҥан дьүһүннээҕин иһин Хопто диэн аат биэрдэ. Икки хонук ааһан көһөр күннэрэ буолбута Миитээ быһа сирдэрдэ турбута кини хоптотун аһата-аһата хаамтара сатыыр. Онтуката аҕыйахтык хардыылаат сылайбыттыы бус гына тыынан баран сытынан кэбиһэр. Миитээ тугутун хаамтараары кэнниттэн анньа сатыыр, оччоҕо тугута умса баран түһэр, эргийэ көтөн моонньуттан кууһан баран соһон көрөр, оччоҕо тугута биир да хардыыны сыҕарыйбат өсөһөр. Аны хайдах гыныай, көрдөһөн да син биир туһата суох, муҥ саатар көспөттөрө буоллар. Оттон бүгүн колхоз правлениетын былаанынан хайаан да булгуччу көһүөхтээхтэр. Ити курдук күнү быһа хаамтара сатаан сосуһан, сысыһан, сылайан, санаарҕаан, тугутун кууһан, таба тириитэ тэллэххэ сыттаҕына Мэхээчэ уол кэллэ. Мэхээчэ уол 17 саастаах бэрт элбэх саҥалаах сытыы-хотуу уол. Кини төһө да сааһынан аҕатын иһин Миитээни кытта тэҥ, тэҥнээх киһи курдук оонньуур идэлээх. «Ха, Миитээбит аны таба оҕото оонньуурдаммыт» дии-дии Мэхээчэ тайах маһынан тугуту ойоҕоско аста. «Ити баар өссө көмөлөс диэм, дии санаабытым хата кини билигин аппаҕы бөөхүллэни долуой диэҕэ, онтон атыны Мэхээчэттэн күүтүмэ даҕаны дии санаата Миитээ. «Ха-ха-ха, Миитээ, истэҕин дуо, бу тугуту тоҕо биэбэйдэһэҕин?» диэтэ Мэхээчэ хоптону кырдьык улахаҥҥа уурбат киһи быһыытынан. Миитээ өрт тугу эрэ толкуйдуурдуу саҥата суох бүк түһэн олордо уонна «Мэхээчэ, иһит эрэ» диэтэ. «Истэн бөҕө буоллаа дии, тугуй?» «Үчүгэйкээн тугут буолбат дуо?» Тыыннаах буолара буолбата өссө биллибэт, дьүһүнэ кырдьык үчүгэй эбит, адьас хатыҥ туоһун курдук үпүрүҥ, илиитинэн имэрийэн көрдө. Сордооҕу тоҕо салҕан, салҕаан кэбиспэккэ муҥнаатылар диэтэ Мэхээчэ тугут таһыгар олорон эрэн. Абыраатаҕына өлөрөр эбит дии дии санаата Миитээ Мэхээчэни өстүйбүт хараҕынан кынчарыйан кэбистэ. Кини да тыыннаах буолан күнү ыйы бүөлүө буоллаҕай, баҕар өлбөтүн, диэн Мэхээчэ уолу аһынан сымнаата. Мэхээчэ, убаай, мин эйигиттэн көрдөһөбүн, миэхэ көмөлөс, кинини айаҥҥа илдьэрбэр диэн баран Миитээ умса көрдө. Ол баҕас кыра дьыала, быанан бобо тарт, тобуккар уур да бар. Инньэ гыныахпыт. Итини баҕас кыайыахпыт санаарҕаама. Мэхээчэ Миитээ санныллап гына оҕуста, онтон Ньукулачаан иһэрин көрөн ойон турда, көбүс көнөтүк тутунна. Кылаабынай начальник тойон Ньукулачаан, миигин эн дьаһалгар ыыттылар. Ньукулачаан сонньуйда уонна иккиэйэҕин эрэ көһөрүһүбүт дуо, саатар икки киһини ыытыа эбит. Эдэр киһи ким да суох, бары атын үлэҕэ барбыттар, эмээхсин оҕонньор эрэ хаалбыт. Икки оҕонньордооҕор ордук киһибин үүрэрэ баҕас үүрүллүө диэтэ Мэхээчэ. Баҕар буоллун даҕаны, сүүһүнэн табаны көһөрөр сыралаах буолааччы. Мин оннооҕор биир сиргэ турдахтарына тиийиммэккэ иэдэйдим. Дьиэбэр нэһиилэ чэйдиибин эрэ уонна бара турабын. Бу тугут аппах, баҕар эрэйдэнэн көрбүт киһи сүөһү буолуо эбитэ дуу, суоҕа дуу. Онуоха бириэмэ тиийбэт, тугуту хараһыйа сылдьан кыыл түбэстэҕинэ улаханнык улахаҥҥын сүтэриэххин сөп. Ити оҕом сололоох киһи көрөн муҥнанар. Айаҥҥа хайдах илдьиллиэй, дьаһайарбыт дуу ээ? Үһүөбүт доҕоор, мин икки Киһи оннугар кэлбитим Мэхээчэ уонна Мэхээлэ диэммин, онон санаарҕаама барыта үчүгэй буолуо. Оттон бу тугуту? Тугут самыытыгар уҥа атаҕын тумсунан кыратык таарыйда. Көөнньүнэн өллөҕүнэ өллүн, тыыннааҕын тухары сосуһан көрдөхпүт дии диэтэ Мэхээчэ. Сотору көһөргө тэринии буолла Миитээ, ким хайа иннинэ табатын мииннэ Мэхээчэ били эппитин курдук хапсабар тугут илин, кэлин атахтарын тус-туспа холбуу баайталаата. Уонна Миитээ тобугар уураат курдуу кэлгийэн кэбистэ. Миитээ хоптотун илдьэ барар буолла санаата көнөн, үөрэн-көтөн айаҥҥа турда. Бүгүн айаннаабыттара төрдүс хонуга. Ити тухары тугуту ньилбэгэр уурунан көтөҕөн айаннааһын Миитээни сыанан аҕаабата. Кини олус сылайда, сиһэ, көхсө тобуга көһүйэн хаалла, атаҕа утуйан дырылыыр. Хонор сирдэр кэлэрин кэтэһэ сатаата да кэлэн быстыбата. Күн киэһэрин күн уота илин хайа сири сирэйгэ кытара кыыһан турар. Сибилигин Индигир өрүс салаата Дьалыҥаатта диэн сүрдээх күүстээх сүүрүктээх үрэҕи туоруохтаахтар. Миитэ үрэххэ куттана-куттана кэлбитин курдук үрэх кытыытынааҕы хайыр тааһыгар омуннаахтык охсулана үрүҥ күүгэнинэн түллэҥнии уордаахтык оргуйа сытар. Үрэҕи туораан эрэр үөр табалар ууга туос тордуйа курдук сүүрүк хоту таҥнары оҕустаран эрэллэр. Сорохторо муостара эрэ көстүбэт муостара эрэ адаарыһан көстөллөр, бүтүн бэйэлэрин балысхан бааллар көстүбэт гына сабыта охсоллор. Итини көрөн Миитээ өрө эҕирийэ түстэ, олус ыгылыйда, куттанна, ол да буоллар тэҥнэһиэ дуо, киирэн туораабытынан барда. Табата үрэх ортотугар диэри тэмтэрийэ-тэмтэрийэ киирэн истэ, онтон үрэх ортотунааҕы күүс таас күрүлгэнигэр тиийэн атаҕын баҕаналыы тэбинэн халбарыс гынан сүүрүгү утары хайыһан турунан кэбистэ. Үрэх дохсун сүүрүгэ өссө биллэн табатын күөнүгэр үрүҥ күүгэнинэн бидилийдэ. Икки өттүн көрүммүтэ Уу түгэҕинээҕи араас өҥнөөх таастар дьарҕаа ойуу буолан биэрэҥнии-биэрэҥнии уу төрдүгэр дагдайан тахсан эрэргэ дылылар. Миитээ хараҕа улам ирим-дьирим буолан барда. Уу үрдэ кытарталаан ыларга дылы, кутталыттан агдатын иһигэр тыына хаайтаран сотору-сотору үөһээ тыыннарар буолла. Хараҕын быһа симнэ. Эмискэ санныттан эрчимнээх илии харбаабытыгар көрө түспүт аҕата кэлэн табатын мииммитинэн өйүү туппут. Оттон Мэхээчэ кини табатын сиэтэн илгиэлии-илгиэлии тардыалаһан эрэр эбит. Миитээ хонор сирдэригэр хааһы буһаран хоптотун тото аһатта. Кини куолутунан табатын тириитигэр тугутун кытта хоонньоһон сытта. Ньукулачаан үбүрүҥ балаакканы тиирэн бүтэрэрин кытта хопто сулбустанан турда уонна балаакка диэки аа-дьуо хааман ньылаахтыы турда. Ийээ, көр эрэ, хоптону хаамар буолбут. Иэхэйикпин даа, дии-дии Миитээ эккирээмэхтээн ылла. Бу барахсаны сүөһү буолбут дии, диэн ийэтэ улаханнык үөрэн саҥарда. Миитээ киэһэ хоптотун сытыаран баран бэйэтэ бырдаҕа бэрдиттэн дьонун балааккатыгар киирэн утуйда. Сарсыарда туран көрбүтэ табатын тириитэ кубус-кураанаҕын харбыйан сытар эбит. Хопто ханна да суох. Уол хараҕа ыларынан көрө сатаата да тугута мэлигир. Арай эрбэһин курдук туундара ньыыраайы талаҕынан бүрүллүбүт тумара уонна таба аһылыгы лабыктанан тунаарбыт хайалар урсуннара эрэ туртаһан олороллор. Миитээ ити тугут иннигэр муҥнаммытын санаан бөтөн барда, онтон оргууй сыҥсыйан ытыы олордо. Миитээ кэбис ытаама, чугаһынан кыыл биллибэккэ дылы хопто баар буолуо. Хара иккиэн билигин кинини көрдүү барыахпыт, диэтэ аҕата. Миитээ сүрэҕэ баар буолуо диэн тыл Эрэнии сырдык уотун кылам гыннарда. Балааккаларыттан биэрэстэ холобурдаах сири баралларын кытта үөр табаларын муостара арыы тыа курдук адаарыһан көһүннүлэр. Ньукулачаан барахсаттар бырдахтан ыксаан бөлөхсүбүттэр ээ дии саныы-саныы лабааларын көрө охсоору тиэтэйэн түргэн хаамыынан харбыалаһан истэ. Аҕаа, көр эрэ, Миитээ эмискэ аймана түстэ. Тугу? Аҕата хорус гынан тохтуу биэрдэ. Хопто, хопточоон тыыннаах, оол, ол көстөр, диэт Миитээ аҕатын иннигэр түһэн күүһүн муҥунан сүүрэ сүүрэн тилэҕэ хараара турда. Алта хонуктаах айан кэнниттэн бүгүн сайылыыр сирдэригэр, Муола Чыыстайыгар тиийиэхтээхтэр. Күн хаһааҥҥытааҕар да ордук ырааһырбыкка дылы, халлаан күөх солкону тиирбит курдук ып-ыраас, кыра да былыта суох, уйаара-кэйээрэ биллибэт уһун, киэҥ хонуу киһи атаҕын хаптаҕайын эрэ сабар күөх нуолур отунан араас өҥнөөх сибэккинэн киэркэйбит. Ырыых-ыраах чаар хаардаах таас дьааҥылар арҕастара өрүкүһэн көстөллөр, чыыстай үрэхтэрэ, күөллэрэ тыала суох чуумпу буолан, тэриэлкэҕэ кутуллубут уу курдук килбэһэ сыталлар. Мэхээчэ чэпчэки эдэр киһи урут тэбиннэрэн тиийэҥҥин Махсыыҥҥа эт, таба тохтуур гына түптэтэ оҥордуннар, тарҕаһан хаалыахтара, диэтэ Ньукулачаан. Итини истээт, тиийэ охсуон баҕарар, баҕаран иһэр Мэхээчэ табатын муҥ кураайынан элээрдэ турда. Мэхээчэ, Хоптону оҕолорго көрдөрөр, диэн Миитээ хаһыытыы хаалла. Миитээ бииргэ үөрэммит табаарыстарын көрсөөрү холкуос тохтообут сиригэр сотору тиийэ охсуон баҕарар да, уһун айан кэмниэ кэнэҕэс балааккалар, ураһалар хойуу бөлөхтөрө дуобат курдук буолан барылаан көһүннэ. Чыыстайга мустубут дьон төгүрүһэн туран сээдьэлиир саҥалара ньиргиһэн иһилиннэ. Онтон улам улам чугаһаан субу тиийэн кэллилэр. Бөлөх дьоннортон колхоз правлениетын председателэ Максим Миитээҕэ мичээрдээбитинэн утары хааман кэллэ. Табаарыстар Миитээ хорсун пионер, кини үөрэҕэр бастыҥ, бэрт үчүгэйдик уруһуйдуур талааннаах, биһиги колхуоспут истиэнэтин хаһыатыгар кэрэ ойуулары оҥорор. Ону таһынан колхуос биир өлөргө ааҕыллыбыт тугутун ыарыылаан, оҕо курдук биэбэйдээн сүөһү оҥордо. Ол иһин биһиги колхуоспут пионер Миитээҕэ бэлэх биэрэр диэн баран Максим хара килийээҥки тастаах уруһуйдуур тэтэрээти уонна 10 устуука араас өҥнөөх харандааһы уунна. Ыраах, сүүһүнэн ахсааннаах үөр таба быыһыгар хопто соҕотоҕун ала бэлигэ буолан туртаҥныы, туналыйа сылдьыбыта. 1948 сыл Якутскай.